Txiv neej ntshaw tus poj niam zoo li cas? Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg sawv daws, zoo siab lub sij hawm no kuv tau los ntsib peb sawv daws thiab. Es ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws los tham txog ib lo lus hais tias peb cov txiv neej nyiam thiab ntshaw tus poj niam zoo li cas. Yuav qhia kom peb cov poj niam sawv daws to taub txog txiv neej txoj kev xav thiab txoj kev ntshaw, thiab kom cov poj niam sawv daws ua tau rau cov txiv neej muaj kev cia siab thiab muaj lub siab hlub cov poj niam heev tuaj. Txiv neej ntshaw tus poj niam zoo li cas? Txiv neej ntshaw tus poj niam zoo li no na. Txiv neej ntshaw tus poj niam txawj hwm tus txiv, txawj hlub tus txiv, txawj txhawb tus txiv. Tsis tas li ntawd xwb, tus poj niam ua siab ntev, ua siab loj siab dav, thiab tus poj niam yog ib tug tib neeg ncaj ncees, thiab tus poj niam nws tsis qia dub rau leej twg. Nws txawj txhawb nws tus txiv lub zog, tus txiv ua dab tsi los nws txawj qhuas tus txiv, nws txawj ua kom tus txiv muaj zog ua tus txiv tes hauj lwm ntxiv tuaj thiab. Tsis tas li ntawd xwb, muaj ib yam tseem ceeb tshaj, qhov ntawd yog qhov uas tus poj niam nkag siab tus txiv, thiab muaj ib qho yog tus poj niam yuav tsum txawj ua tej zaub mov uas tus txiv nyiam noj. Qhov no yog qhov uas tus txiv xav tau. Tsis tas li ntawd xwb, peb cov txiv neej ntshaw tus poj niam uas tsis cav ncauj, tsis yws taus, thiab muaj ntau yam tshaj no lawm, ces yog qhov uas ntshaw tus poj niam kom txawj hlub tus txiv. Mas qhia rau peb cov poj niam sawv daws, nej yuav tsum hlub nej tus txiv tiag tiag. Nej tsum txawj txhawb nej tus txiv lub zog, tsum txawj qhuas nej tus txiv, kom nej tus txiv muaj zog ua tes num tuaj, es nws thiaj li xav hlub nej. Yog hais tias nej tsis txhawb tsis qhuas nej tus txiv, yuav ua rau nej tus txiv qaug zog heev, tom qab ntawd nws yuav tu siab rau nej thiab. Mas yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov txiv neej xav tau tus poj niam zoo li ntawd. Yog nej xav kom nej tus txiv hlub nej, thiab nej xav kom nej tus hlub ntawd nws tau zoo rau nej tiag tiag, ces nej yuav tsum ua tus poj niam zoo li no rau nws. Nej yuav tsum ua siab ntev rau nws, yuav tsum txawj ua tej uas kuv hais mus tas los ntawd lawm rau nws, mas nws thiaj li xav hlub koj, nws thiaj li tsis ntshaw luag, nws thiaj li tsis tu siab thiab tsis poob kua muag. Es kuv lus muaj li no xwb, sawv daws sib ntsib dua. Sawv daws nej xav caum kuv qab nej yuav tsum los tos ntawm no thiab ntawm no. Es yog li ntawd, txhua zaus thaum kuv tso tej yam tshiab tshiab, nej thiaj li yuav pom.